am Malavi. Pratik Rao this side from Parul University. As you guys know, every year Parul University brings a good scholarship for the aspirant students who wants to do diploma, bachelor's, master's or PhD. So this year we are again here with almost 450 courses from diploma to PhD, and we are also offering 50% scholarship on tuition fees. There are many students who are waiting for the results. I would like to call them, invite them at our office in Blantyre at Wealth Education Consult. Take their career counseling, get scholarship and have a bright future at Parul University. Thank you. Is spread vastly across this huge piece of land. So to make the commute easier, we have bicycles for the students to reach the classes on time. If you are someone who really enjoys spending some quiet time like me, this garden is the perfect place to be at. Study, chill, relax, this is your spot. Now, after an exhausting day of attending classes, if you are someone who really likes to have a good game, this is going to be the paradise for you. Football, basketball, cricket ardent. You will love it here. Ouch! Careful guys. Oh wait. This is by far the most happening place of this university. Oh wait, let me show you some. We have had concerts of King, Anup Jain, Shirley here. We have our freshers and holy celebrations here. So this place holds a very special place in everyone's heart. Now, I don't know which course you're gonna take up, but every building is so aesthetic and every corner is picture square. We do a lot of shoots in the university to keep all the students hooked and interested in various activities. And for all the shooting purpose, we have this huge studio. Oh, by the way guys, I know how concerned you can get regarding the food question, but here's a relief, you don't need to worry at all. In here, they have so many options in food. The chances you will get confused where to eat. Craving for some Chinese cuisine? Take it. A Subway person? Here you go. Hola! Craving for some spicy Mexican twist? You know we got it. Or having a very sweet tooth? Enjoy! Now, a little bit on a personal level, when I was coming here, I thought I did have to grow out of my fitness routine. But guess what? I did not have to sacrifice it. After a long day of classes, I come here to burn out my stress and of course some calories too. You might miss your mother's care when you are sick, but here they care for you like their own. A hospital right in our campus, accessible 24/7 so that you can just focus on getting better and nothing else. I feel a bit exhausting showing you guys around the campus. Just the feeling you get after a long day. When you are tired, what do you want? Just to lay on your bed and do nothing, right? Such is the hostel here at PU. It makes you feel right at home. The hostels don't make you feel homesick at all. We have everything here. Like this equestrian, this campus has a lot of hidden gems, which you will explore for yourself when you will come here. See you on the other side. Mauna mapamangula aidwata Parul University afika kuna office kwatu Blantyre amadilira chaka chinenti yose kawika pena katatu apapa munga mukuona so kati muti ana tunda amenewo mukwaona nditu ali pa airport kulilongwe nditu pamene panali pa 17 July chaka chomwe chino limene ndikulo yamba limene ndulina liti linyamkeso
pa 9 August. Tafuna kudziwitsani kuti ntchito ikuteka ndipo zikuchitika kuti momwe tinanenera ndi programu imene timabwereza tikamati 2063 yeni imene mukuyionayo. Ana amenewa ndionena kuti zaka zikubwerazi ena zakhala aziphunzitsa amakoleji athu ma universities mwathu ma lecture, right? So tikunena kuti panopo mwalemba mayeso anayi amene mukutionera pano. Mayeso ano ena anu asanatuluke ngati muli kuthekera bwerani ku ofesi tiyambe zonse zofunikira ngati upangani mapasipoti zina zotero kuti mayeso akamatuluka mukhale kuti ndithu mwapeza mwayi umene momwe timanenera 6 points maleja ma 25 points tabwerani tikuthandizireni kuti inu mukapply kuti mukapezeke ndithu muli ku India. Tikudziwa kuti aluso ochokera ku India ndi amene ndithu amatithandizira kuno muzipatala kufuna luso la ku India, okonza misewu luso la ku India, zama computer science luso la ku India. Choncho tili maganizo ndithu atsogolo lokhazikika mu zaka zimene zikubwerazi ana amenewo adzabwerezedwa thuli zisiuno kwambiri kufuna kuti mupange apply namba lathu ndi omweyo ma 9 awiri 690 7760 ma 9 awiri 690 7760. Langa ndinani kamwamba eloli anthu tikupita ku India ku school ilete lusagala kwambiri pake tukakwera ndege koyamba ndeya ndimangoli mwamba kwambiri anthu angoyenera kuti alifikire skulu kenako basa adzapeze ijenti kuti awathandize kupita ku India asakayikire ndizotheka zinthuzi umangoyenera kulimbikira skulu masomphenya akhale pa skulu ndiponso patsogoza mulima pazonse. Namaste, hello Malawi. My name is Francis Mio. Timakhala ku Blantyre. Tikupita ku school ku India. Ndikapanga program ya medical laboratory technology. Ine ndi chisangalalo chachikulu chifukwa makolo ndithu ayesesa kuti anafika kuphunzire kunja ndipo tikatenge ma skills osiyana kumene kuja okuti tizapange share ndi ma doctors athu amene akupanga school ku Malawi kuno. Kumene kuja kuli ma shine amene oti tikaphunzire kuchidwe ntchito okuti kunoko anthu ambiri adzathandizika kuyuza ma experience amene achawa. Ndizotheka kupita kunja kukaphunzira maphunziro. Pali anthu amene amathandizira ngati ife timayuza office iyi ya Wealth Education Consult imene matithandizira ku process ina iliyonse kuyambira kumayambiliro mpaka na kumaliza. Monga ngati pano ife tili pa Kamuzu International Airport imene kuli tili pa Kamuzu International Airport. Ndi salatu alipo mpanonso ndithu akuzatiperekeza kupita kunja ndikoti tikaphunzira maphunziro athu kwa zaka 4 uzakafolo zokhatika kaphunzira zimene zozo ndoti moyo wathu uzakhala wasinthira ndipo zakhala anthu osiyana ndi munthu oti sanaphunzire. Ndiye achinyamata anzanga ndimafuna ndingokulimbikitsani kuti kupita kaphunzira kunja ndizotheka ndithu. Ine ndine Mrs. Khadija Million. Payabodi kuno ndikuzaperekeza mwana wanga Francis akupita ku India maphunziro ku school ku Peru University. Pali ma process angapo amene tinapanga kuti zinthu zimenezo zitheke. Kuti zinthu zimenezi zitheke pafunika mwana akhale ndi passport choyamba, akhale ndi certificate ya MSc, kenako akhale ndi passport. Akhale ndi passport pali sa Robson Kalimbakata amene amatithandizira za ulendo umenewu. Ndiye amatithandizira kuti mwana apange visa zonse zitheke mpaka na alipire ndege kuzafika kuno ku airport. Timabwera nawonso limodzi kuzaperekeza ana mpaka na tionerere kuti anawo anyamuke moti kunoko ku airport limodzi ndi Mr. Kalimbakatawo amene anathandizira anawo kuti apite ku India. Ine ndinosangalala kwambiri chifukwa ndikudziwa kuti mwana ameneyo akapita kumene koko akatenga zinthu zakupsa zimenenso akazatha kubwera kuno azakhala ndithu ali ma skills amphamvu okuti azatha kugwira ntchito ndithu zapamwamba. Makolo ena ine ndikulimbikitsani kunena kuti musakayikire ndizotheka kuti mwana wanu akhoza kukaphunziranso kunja ndizotheka. Apezeni Mr. Kalimbakata amene ali amakhala mtaunimo Virgin House floor number 2 room number 14 amenewo amathandiza china chilichonse mpaka na mwana kunyamuka kuno kukafika ku India.